Selamat pagi teman-teman, kita ketemu lagi ya. Di video kali ini saya akan membagikan tips bagaimana cara setting skate brake supaya lebih nyaring suaranya ya. Di kanter, kebetulan ini kanter ankle ya. Oke, langsung saja. Pertama kita ubah dulu cover brake-nya. Baut 10-2 depan belakang. Belum sih ke solar kok. Setelah dibuka, lalu di setel stoppernya ya. Nanti diposisikan, coba mas. Diposisikan skate-nya tuh seperti ini ya teman-teman. Jadi stoppernya ini dikendorkan dulu biar agak ke depan sini. Ya mas. Caranya cuma seperti itu. Kelihatan ya? Putar terus sampai setelan murnya ini rata. Ya, masih sampai seperti itu. Lalu dipasang lagi murnya. Lalu dipasang lagi covernya. Yes. Juga dites mas. Pasti sih. Pasti sih. Ini manis nih. Tes dulu katanya. Oke. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Terima kasih.